Ламаз тӀе хьо дӀахӀоттале, Суратун-Нас, Къул аӀузу би раббин-нас ахь дешчи, хьуна даг чу туьйсуш йолу вукху ойланаш ярий, оцу вукху ойланашах Дала ларвийр ву хьо аьлла цхьаъ. ШолгӀа, хьуна и вукху ойланаш даг тиссахь а, оцу ойланаш хьуна зе дойтур дац аьлла Дала. ХӀунда аьлча цигахь оцу сурат чохь дуьйцу, мин шаррил васвасил ханнас аллази бохуш, ханнас бохуш дерг шайтӀа ду, иза нехан дегнаш чу вукхумаш даг туьйсуш. Ханнас бохуш дерг духа доьрзуш дерг боху маьӀна ду цуьнан. Ахь Дела хьахочохь дан дан доцуш, хьо Дела хьахочохь сецча духа а доьрзуш. Цхьана эвлаяо Деле дийхира ша, и ханнас бохуш долу шайтӀа гойтахьа шена, цо беш болу болх гойтахьа шена аьлла. ГӀенах кхоьллина Дала даг тӀе, хьол хьакхо лаьттах хьоькхуш йолу муцӀар санна, даг тӀе летта шайтӀа дайра шена аьлла цо, оцу даг тӀе муцӀар хьоькхуш, хьакхин сибатехь долуш. Цундела вай Дела хьахочу хенахь доцуш дуй. Вай Дела хьахочохь сеци-кх, юха даг тӀе хьан тӀе а кхетий, даг чу хӀуманаш даг туьйсу цо.